Ekitabo kya Musa ekya kabiri ekirikwetwa Okuruga, eshuura y'okubanza. Okukanya kw'Abaisraeli omuri Misri n'okubonabonesibwa kwabo. Aga nigo maziina ga batabani ba Israeli abaizire omuri Misri na Yakobo, buri muntu n'eka ye. Reubeeni, Simeoni, Leevi, Yuda, Isakaari, Zebuluuni, Benyamiini, Daani, Nafutaali, Gaadi na Asheri. Abantu boona abaarugire omu nda ya Yakobo bakaba bari 70, kwonka Yosefu we akashangwa ari omuri Misri. Bwanyima Yosefu yaafa na beene ishe boona n'ab'omu busingye obwo boona. Abaisiraeli baazaara, baayeyongyera munonga, baakanya, baaba ab'amaani maingi munonga, n'ahabw'ekyo baijura ensi. Bwanyima haayema omugabe musya omuri Misiri owaabaire atarikumanya Yosefu. Yaagira abantu be ati, Reeba, Abaisiraeli ni baingi kandi n'ab'amaani okutukira, mwije tubacwere obwengye, barekye kukanya, nyentsya tukiguubwaho orugamba bakeeteerana n'abazigu baitu, bakaturwanisa, bakacwa, bakaruga omuri egi nsi. Nikyo babateereireho obunyampara, ngu babareebese enaku nibabeekoreza emitwaro erikuremeera. Baayombekyera Faraaho endembo z'okuhunikamu, Pisomu na Ramaseesi. Kwonka ei baagarukiire kubabonabonesa, nabo niyo baagarukiire kukanya n'okubuga hoona. Ekyo kyareetera Abanyamisiri kugira obwoba bwingi ahabw'Abaisiraeli. Abanyamisiri baakoresa Abaisiraeli emirimo y'amaani, baabatamisa amagara gaabo ahabw'okubakoresa emirimo y'obuhuuku nibabakaatisa obudongo n'okubabumbisa amatafaari, kandi baabakoresa emirimo y'emiringo yoona omu misiri, buri murimo gwona ogu baabaire babakoresa bagubakoresa n'amaani. Bwanyima omugabe wa Misiri yaagambira abazaarisa b'Abaheburaayo, omwe orikwetwa Shifira n'ondiijo orikwetwa Pua, naagira ati, Ku muraabe nimuzaarisa Abaheburaayokazi, mwareeba bari aha butebe oburikuzaarirwaho, haazaarwa omwojo, mumwite, ku araabe ari omwishiki, agumeho. Kwonka abazaarisa baatiina Ruhanga, tibaakora nk'oku omugabe wa Misiri abaragiire, baaguma kureka abaana b'aboojo bahuriire. Omugabe wa Misiri yaayeta abazaarisa, yaababuuza ati, Ahabw'enki mukozire muti okureka abaana b'aboojo bakagumaho? Abazaarisa baagarukamu Faraaho bati, Manya Abaheburaayokazi tibari nk'Abanyamisirikazi, ahakuba baine amaani, omuzaarisa ku aza kwija, ashanga baazaire. N'ahabw'ekyo Ruhanga yaakorera gye abo bazaarisa, eihanga ry'Abaheburaayo ryakanya, ryaba ery'amaani maingi. Kandi abo bazaarisa ahabw'okutiina Ruhanga, yaabaha oruzaaro, haarugwamu enganda. Bwanyima Faraaho yaaragiira abantu be boona ati, Buri mwojo weena oraazaarwe Omuheburaayokazi, mumunagye omu mugyera, kwonka omwishiki weena agumeho.